Kali ini aku pakai kontes squishy. So guys, aku lagi jalan guys. So angin kuat, jangan ditiup gitu. Gitu. Jadi kita jalan guys. Di standnya di situ guys. Aku baru beli jamnya. Naik dulu. Assalamualaikum mbak. Selamat datang ke homestay squishy kami. Silakan berpilih-pilihnya. Oh, shopping bagnya di situ. Oke mbak, sorry guys kalau bising gitu karena ada orang di bawah. Oke, squishy-nya di mana? Sini. Mau kasih. Mbak di situ jual nggak? Di situ. Ya. Oke, nanti aku boleh squishy dulu. Kasih. Kita buka. Oke, kita masuk. Bye. Oke, so kita beli squishy dari sini dulu lah. Ini ada unicorn. Ini nggak seru tapi ya soft. Tuh, mau. Mbak, squishy yang udah keret ada di sana nggak? Ada Berapa persen? 15%. Oke, udah. Kalian koto-koto gitu ada nggak? Kalau kotak-kotak sikit nggak ada diskon. Oke, guys, ini ada dark. Ini slow. Mau. Ini. Mau. Ini ada donat. Mau. Nah, di sini ada popcorn. Ini mau. Nah, di sini aku nggak tahu namanya, komen di bawah guys. Mau. Ini es krim bel gitu, kayak gitu. Mau. Ini kita ada peach, boleh buy peach. Mau. Sini ada pepper squishy. Mau. Ini ada yang kecil juga. Mau. Ini ada butterfly. Ini mau. Ini ada sheep. Ini slow. Mau. Ini kita ada Pikachu guys. Mau. Ini ada pie guys. Aku mau buka. Mbaknya kata boleh buka. So aku nak buka. Ini pie-nya guys. Tuh. Ini aku mau beli. Di sini ada donat. Donat mini. Mau. Sini ada entah nggak tahu namanya, silahkan komen di bawah. Ini nggak slow, nggak mau. Ini nggak tahu namanya juga.
Tak komen di bawah mau. Sini aku nggak tahu namanya, silahkan komen di bawah. Mau. Hampir penuh guys. Tuh. Jadi ini ada polipan. Tuh. Mau. Sini ada ini. Mau. Dan ada Google. Mau. Ini ada strawberry guys. Mau. Di sini ada banana. Banananya warna purple guys. Mau. Di sini ada milk butter. Iya soft. Mau. Ini ada ini mau tak simpel. Ini mau. Ini mau. Jadi kalau ini gitu gede, ini tuh doang tadi guys. Ini mau. Ini ada ini. Mau. Kita taruh dalam bagnya. Di sini ada ini. Mau. Ada ini guys. Mau. Ini ada nih. Mau. Ini mau. Abai. Mau. Ini mau. Ini mau. Taruh dalam bagnya. Bagnya nggak serius gitu. Baik mbaknya ya guys. Mbak tutarain dulu ya. Aku udah ambil dari shopping bag baru. Sedikit aku nak bungkus. Udah, dadah.